sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu ni pagayam tayo a Harold manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan na kumalatan iti Harold. Nasa paapimusay ti amak gapu iti sakit. Ket gapu ta agmay sa akla nga anak, dakda kami met nga agina ti agnanaed iti balay a naipundarda iti daydi amak. Agpapaayak kas may sa a security guard iti may sa akumpanya ditoy lugar mi. Nakasingsingpet ken nakaananos unay ti inak. Banag apagyamanak unay iti Dios gapu ta isu ti ina nga inpaay na kanyak. Isu na laeng ta nagbalinak met aloko-loko nga isu ti innak istoryaan ita. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Mama! Mama! Anya da ita, iho. Naibos ka din ti shampoo. Awan mo't dito yan. Anya, naibus. Kat nakakabkabil ko lang itay. Awan nga road. Ay, naikalakit din ay. Nan kita man. Ay, day taban ne. Nuulig ko tinuklaw na kadaitan. Inyalis yung mat ngamin. No dito'y kumasigod nga yan na, di nakita ka dagos. Ay, sarem nga bindagita matama, anak ko. Saan aday tangiwat mo te agpirok? Iyalaan dakman kayo may titwalya. Nalipatak matin tinangala. Sige. Mabit lang, tamangala ak itisinet mo. Agyaman nak iti panangitulod mo kanyak, Harold. Awan anyaman na, Ivy. Amumat nga ramidag amin. Basta parakan ka. Ay sus, nagsauman ng jam-amok. Kat talaga, mat. Kasta ti kinapatig mo kanyak, Ivy. Alawanan. O, kat dumanon tapay di tabalay Intapay agkape. Ay, saanin, sweetheart? Itay pa'y ngamin nga gururay ni mama. Mapan ko pa'y sukunin ni Jebalay da Uncle Roland. Sige nga, Rod. Agan-anad kay ti panagmaneho mo, Wen, sweetheart. O sige, mapana kon, sweetheart. I love you. I love you too. Ingat ka, ha? Hello, darling. Hello, Harold. Apay nga itamla nga sungbatan ti awag ko. Itay ka pa'y nga awagan Pasensya kan, darling. Nabatik kami ti cellphone ko dito'y balay. Isu nga imay ko pa'y sinubli. Kasta ka di? Wen, sorry naguray ka itinabayag. Okay lang matkit di. Aywan gayam. Daypaw itkon, ti kunam apagdaon mo iti baro a motor mo, darling. Wow! Agyaman darling. No problem, darling. Pakaragsakak ti mangtulong kan ka. Ibagam laang no anya pa'y ti kasapulam. Tano ka ba ilak? Ited ko. Okay ako nitintad mo apang daw ni tigatanga ka motor, darling. Katagyaman akmanan ha? Awan anyaman na, Harold. Kastuyak kami na talaga no ang gusto akiti may sa lalaki. O sige ha, umawag ak tumana din ton rabi Hadupay ngamin tinaskan nga aramidag ita. Sige, Luisa. Agan-anad ka kumadita ha? I love you.
Wow! Kasla baro ti motor mo Harold. Siyempre, Daanan ti sigod ang motor ko. Rugak-rugakan. Iso agim mata nga kiti baro. Ha? Gimatang ka, wano? Nagpagatang ka. Ha? Si Kamat, apay, masapol pa'y laeng ayang ibalikas mo. Nayon nan apare, at daamin ditan. Ha? Bilibak at talaga iti kinadiskartem, pare koy. Iba talaga kapag may itsura ka. Gwapo na, madiskarte pa. Tagtagari ko nakmanen, pare. Oh, kat, paayusam nga rodan ti baro ang motor mo, Harold. Ay, katun Day talaga yan. Ala, lumugan kan, tamapanta iti sigod apagin inumanta. Ijay ayan dami ka, wano? Ijay ayan da Vanessa. Komporme, pare. Basta adda arak. Kan chicks, kunam pare. Me in the morning, a kiss me. Mama? in the- Oh. Nakaring kagaya men. Ala, tugaw ka ditan. Tamang idasara kiti kanem. Apagiso, dandanin maluto to'y iprit-pritok apagarbo sa ranta. Nagsakit ti ulok. Oh, kasano kat naparpartag kamot asimang pat ederabi eh. Sinubra aman nga bilang tinaginumiti arak. Napasubo man nga rudan. Ikandak man kiti tinalami isa danom. Sige. Mabiit lang, tamangalak iti ref. Ikami ti ado nga ice, mama. Wen. Oh, adto iti danom iho. Ma. Agyaman ak, mama. Urayak la na bang aran nga minom iti nalami sa danom. Diyak samot makapangan. Kaslakayat ko laang ti agsabaw. Awan ka diti sabaw nga inluto yo. Awan ngamno kayat mo o di ilutuan ka iti noodles. Sige man, mama. Law kami ti itlog. Taiso laang ti kanak. Sige. Urayam labiitin. Sa nabali, tamabiit lang met amaluto ti noodles, iho. Kasano, pare Harold? Nabartakan samatan. Hindi mo samatan kabalan ti uminom. Agawid talangan, pare. Kabalag pa pare. Ay. Danag mo na yan. Uminom ta ba Sanag pa yan na Bartek. Oh, wow! Chicks! Hello, Mika, my love. Nabartikan samit din, Harold. Uy, sana niya. Tinabartek, nakatulog. Siya, saan pa Kita mo, no? Still kicking. Kinapudno na. Ita'y nakapalang urayan ni Harold, Mika. Nagbayag kan tumat namin. Masipsiputak nga ron. Ako manita iti lamisaan anak ito gawa. Talaga, kitkitaan ka itay. Hindi ka matlagit din. Magkarit na. Pasensya ka, Harold. Isu da gamintin mo na customer ko. Isu da mo tinakitibola. Ken may sa regular customer mi dagi jay. Boss dagiti ko contractors. Big time dagi jay. Kat big time kami mat Uwan nga ito ta. When amo ngan first come first serve basis kami ngamin dito eh.
Amo mo daytasan ka di? Okay. Nangabakan. Agad, kasano, rumorta nga rod. Mabalin? Okay, agpakadakpay ko ni boss. No palubusan nak o di go. Ngam na saan, sorry. Palubusan na ka tayo dyan. Agbayad akmat, iti uray mano. Nunay ka na ya, iho. No di mo mat ngamin amo a kontrolan ti panaginom mo. Ay, anya nga ita. Ato'y ti danom. Uminom ka. Madikon na talaga. Madikon ti uminom iti arak. Ay na, italang dayta angam. Enton mayat manan tiriknam. Uminom kan tumanan. Grabe. Uray ak lagkapsot. Nagsakitan ti karamo ko iti kasasarwa. Ay katanusam tadayta mo ti kinayat mo, iho. Husto nga minan ti arak. Kita man ti kasta alangam. Sikamat lang ti marigrigatan. Saan mo't ngay daw dawat, iho? Angam, kasanon, no makaala ka iti sakit, gapo iti kanayo na panagin inom mo iti arak, Alala, iturog mo pa ilang, iti kasta, masubot mo ti puyat mo. Hello, Luisa. Kumusta kan? Okay, aklaan, Matt. Sika, kumusta ka man, Harold? Okay lang, Matt. Naawat mo ka din, timpawit kong allowance mo? Wen, katagyaman na ka? Awan na nyaman na. Sobra day jay. Iso ang mabalin mo pa iti gumatang iti kabarbaro abado kan pantalon mo. No, magatang mo, ti ko na akurso na ma cellphone. Wen, mapanak to gumatang iti t-shirt kan pantalon ko, Luisa. Okay. Ibagam lang, no kurang, tanayunak ti pawit ko. Saanan, Luisa? Umanayan da jay. Ket ulitek manen ti agyaman, ha? At daman damagakan ka, pare Harold. Anya day ta, Mark? Anya nga iti aramidam. Numaamuan ti nobyam nga at dagayam sugar mamim iji abroad. Ah? Si kakit di, Matt. Di nan tumaamuan, pare. No bilang laang nga road tamaamuan na, kunak. Numaamuan na. Sigurado a pagpilian nak. Siyempre, isunan to ti pilyak. Kat, kasanon ni Mika? No ni Mika, awan parikot iti dayjay, tapas time ko laang dayjay. Believe ako na talaga kan ka, pare. Sana all. Ay, katuladan nak ngamin, pare. Ay, saanan, pare. Kontento ako ni tinobyak. Diyak kayat adadaalan ti panagtalak na kanyak, pare. Kang runaan iti amin. Diyak kayat nga adan to pagbabawyak. Intundum tang ti mauding aldaw. Apay akas lagi ka makatal na dita, Harold. Ha? Itay ka pa'y nga agun na unnat dita, Apay, nasakit ka di man ang tilikod mo? Ay, awan nga rod. Sapay iraman na ti sikat ko. No kumaro, kat kaslamatukol ti sikat ko. Kayat mo ka dita mapantaman ng agpailot? Barang pumipya ti sakit na? Awan man nga agpaiso. Kaslakim maro nga minita kahit. Mo sige, urayan nak nga rod, tagsukatak labiit, Harold. Sige, agawaam nga rod, Ivy. Itaman pa'y adi karimwar, iho. Apay, awan duty mita.
Awan, mama. Off ko ita. Rumuarak ko, ma. Ngam si madutak matan. Adda siguro rikrik na anya. Ha? Ay na amamukan, Harold. Nagsakit nga rod ti sikat ko. Kan kaslag bubusog ti tiyan ko. Nabayagan day ta rikrik na Apay no, inkalaang nagpa-check up. Iti kasta maamuam no anya day ta marikrik nam iho. Saanin, mama, gastos lang. May katumot lang dito eh. Diyak lang siguro natunawan. Iso akasto iti marikriknak. Apay ngay nga taasaan matan nga umawawag ni Luisa. No awagak? Saan mo ta sumungbat? Agriring lang iti bangir alinya. Padasak man nga awagan iti messenger na. Awan na talaga. Uray klatan nga iso ti umawag kanyak. Makita ng tumad lang siguro tinakaad-ado amiskol kan chat ko kan kuana. Sigurado nga awagan nak tumad laang dayay. Nagadumot ang tinorder mo amakan, Harold. Imbang numaybos na dagita. Ay kat ibusan ta. Aywan gayam. Sabong para ken ka. Happy anniversary. Ay, wow! Thank you, sweetheart. Happy anniversary too. I love you, Ivy. I love you more, Harold. Mala, mangantan. Iti kasta, saan ang ilawan dagiti in-order ko amakan? Okay. Agbusog ta ita, Ivy. Ato iti platom. Karga ako niti inapoy, ha? Sige. Anya ti kahit mo si daan. Agpili ka, ta iso ti kabil ko iti platom. Data man chicken curry, sweetheart. Okay. Atoy. Thank you, sweetheart. Mala, mangan ka lang nga mangan, sweetheart. Taado ti makan nga in-order ko. Agbusog ta, aging ga iti kay-kayat ta. Anay ko. Mama! Mama! Tulungan na! Mama! Apa yan, Harold? Aganano ka? Nagsakit ti tiyan ko, mama. Iraman na may tibukot kan sigat ko. Anay ko. Diyos ko! Anay. At tinasayaan. Itaray ka lang nga ni hospital, anak ko. Sige, mama. Talaga kami na dyan kung kawalan nga ibturan pa iti sakit na. Anay ko! Anya gay ti ko na dagiti doktor, balasang ko. Anya kano ti sakit ni Harold? Ay. Acute pancreatitis kano, auntie. Anya? Ado ti reseta ti doktor nga agas na. Masapol kano atumaran na dagijay. Iti kasta, pumipia ti sakit alaklak amon na. Sige. Yag mo nga rod taure siya kundi mapangumatang iti agas balasang ko. Saanin, auntie? Siya kung timapan. Urayan daklaangan dito eh. Agsubliak matla nga dagos, apaman amakagatangak iti agas ni Harold. Adto iti agas mo, sweetheart. Tumaremon, iti kasta, daras ka nga umimbag. Umimbagak pa ingata, Ivy. Katuan, asino aya tinangibaga saan kan nga gimbag? O ala, inumuman ti agas mo, Harold. Adtoy,
Agyamanag, sweetheart. Awan ang yaman na, sweetheart. Ivy, pakawanan na ko ma. Pakawanan ka iti anya, Harold. Kadagiti nagkurkurangakan ka. Ay, sus. Awan tinagkurkurangam kanyak, sweetheart. Mala, iturog mo kit din, tapno makainana ka. Mama, Apa yun, anak ko? Aglulwa ka mo ito. yaksamat agimbag, mama. Ay, di ka kadiyak sa uiti kasta, anak ko. At daasi ti Diyos. Amok adi na kabaybayan. Mamati ak nga agimbag ka pa, iho. Mama, pasensya kayon no nagbali na kasukir nga anak. Agyaman tauray ka sa no ti kinasukir ko. Ipatpatag kanaya iwanan daklat. Alala, di ka nagsagit, iho. Amumet no kasano ti kinapatid mo kanya, Harold. Isong hagpaimbag ka. Tadyak lakit di ka ba ulan, lumapukaw ka iti imatang ko, iho. No, mama, Ti kasayaatan nga aramidom ita. Kita kararag ka, iho. Kindawam ti tulong ti Diyos. Iti kasta, pagimpagan na ka. Di ka ko mamaawanan, iti namnama, anak ko. Diyos ko. No dahito'y tidusa. Kadagiti saan anasaya at ngayon aramid ko iti kalabas. Ikarikatak nga aklunan. Ng pangaasim ko ma. Tapagimpagan nakpay. At tuyak si Papa kumbaba ngagkid daw iti pampakawan mo. Diyos ko. Kansapay ko. Tay kanakpay iti gundaway. Amang ilintag kadagiti nagbitutag. Pangaasim Diyos ko. Ita Miss F, madama pailaeng nga agpapaagasak. Agsubli-subliak ija ospital, ket jak amo no agimbagak pay. Panagriknak ngamin ket ininot metten ti panagkapsot ko. Pasaray agsakit ti tiyan ken likod ko isu ajak unay makaturturog. Jak met unayan makapangpangan gaputa maiparit met timangan iti adu isu adak kelen ti kimmot tungak. Sigon kadagiti doktor ko, naalak kano daytoy iti sobra a panagin inom ko iti arak. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Ni Mat Luisa nadamag ko ang nagsakit kano daytoy. Agingga nga insubli na ti bulod na abiyag isu anapukaw ti komunikasyon mi. Pagyamanak met unay gaputa oray kasano ti kinaluklukok idi nagtalinaad metlatta ni Ivy iti sibay ko. Isuda ka ni mama ita ti agtintinulong amangas asikaso kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Harold. Ken ka pagayam, Harold. Awan imposible iti Diyos. Mamati ak nga agimbag kapay. Di ka umibat ako mararag iti Diyos pagayam ko. Patibkerem ti pamatim kinkwana. Di ka agliway ako mararag. Isulaeng ti kalalaingan nga agbalin a doktor mo. Malaksid iti dayta tong palem amin nga ibilin ti doktor. Taamok a makatulong metlaeng dayta iti nadardaras pay a panagimbag mo.
Alakastan pagayam Harold, kat pagyamanak unay tiing ka pa ng ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.